Ma'am, ano nga barangay ngan ano nga munisipyo an isip benepisyaryo han pabahay? Barangay Dita, Julita, Leyte. So, ano pangalan nito, ma'am? Alinda Ligata. So, ano masisiring mo nga ikaw usa sa mga benepisyaryo han pabahay han gobyerno? So, dako na ako pagpasalamat nga naupod ako kay safety na tam kaukoy yana. So, adto na kamo yana? Adto na kami yana naukoy ha pabahay. So, damo nagpapasalamat ako hadto nga programa nga nagkamay-ada kami liwat maupay nga urukyan. Pastrana, Leyte. Pastrana, Leyte. Oh, taga Pastrana, Leyte. So, diin kamo ha Pastrana, tay? Sa, ano, Sapsap. Sap? Oo. Sapdap? Sapsap. Ah, Sapsap. Okay. Ano masisiring mo nga gintagan ka hin pabahay han gobyerno? Nagpapasalamat ako. Ano masisiring mo nga usa ka sa mga nakabenepisyo han programa han gobyerno? Ako nagpapasalamat gihapon nga naka-avail ako hin usa nga pabahay. Ito, programa han NHA. Kay tungod an akon balay is nakaabot kami hin ani Noble Zone.